Tá Nuachtlitir nua-bhunaithe á seolta ag Scoil Mhic Dara inniu, agus mórán ibre dianta ag daltaí na scoile lenaí a Cúla4. So tá rudí faoi ich hána an sa Nuachtlitir agus tá cuardach focail agus tá aglah faoi Emery Gaeilge scór agus tá tradiisiúna ich hána scríochta sa Nuachtlitir freisin. Is mó a bhíonn sin an bhádim dachas frim sin edis bhfuil mó. Tá agla faoi Emery an agus tá clásaí imimeúir ichi hána an. Tá canháin smálam na de bhirrtaigh cant faoi pósa agus chuann siad rá canóna sa tine agus if pléascann se ní dhéann siad pósa. Cháirigh daltaí Scoil Chaomseach Chiaráin le daltaí Scoil Mhic Dara agus an Nuachtlitir á chur le chéile acu. Thocamid an Nuachtlitir agus an nasc a dhéanamh le SEC. Tugamid takeíocht dar cáirde gúnaí tí na dúlaí agus bé fógra le áil ar an Nuachtlitir. Támas leis an chéad teán eile. Beg fáil ar an Nuachtlitir ar líne agus go fisiciúil ón lá inniu raig agus speisi á seachada uair sa téirme dí daltaí furan agus pobal na scoile. Róisíní chéalachaid Nuacht Cúla4, Scoil Mhic Dara.